Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an izlediğiniz videoların çoğunda güzel geçiş sesleri veya müzikler yok. Peki bu filmlerdeki geçişleri, müzikleri nasıl yapıyorlar? Gelin anlatayım. Geçenlerde YouTube'da dolaşırken bir tane kanal gördüm. Ha bu arada hashtag reklamla diyelim başımıza sorun açılmasın. Bu kanalı mutlaka tavsiye ederim. Bu kanalda ücretsiz tonal ses efektleri paylaşılıyordu. Girdim denedim ve sonuç inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. You can fade in vocals over your drone like this, giving you so much more emotional control. Or you can have beautiful voiceovers under them like this. But I say to you, don't worry so much. Because in the end, none of us have very long on this earth. Okay now, or you can give some space between licensed songs. Let me introduce my licensed song in 3, 2... Hear how seamless that was? That is the power that I'm talking about. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hatta bu kanalın bir tane çok daha güzel bir paketi var. Bununla ilgili ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Müzik geçişlerini inanılmaz seviyeye getiriyor. Bu ses efektlerine veya daha fazlasına profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz.